tengjast svona sinni innri plöntu, sko, þá ertu í rauninni að fara inn á við, en þú ert líka að fara inn í ímyndunaraflið þitt á sama tíma. Þar sem allt mögulegt í ímyndunaraflinu, við gefum því ramma, en það smá hætta í rammanum. Þetta ekki bara eitthvað safe. Þú þarft að hljóða og við ætlum að gera það saman. Það skiptir svo miklu máli í okkar vinnu, bara með hugmyndinni að resonata. Þarna þegar það komið með húfuna, þá það bara komið inn í verkið. Og þá svo gaman einhvern veginn að sjá hið ómögulega verða mögulegt. En stundum gerist það bara svona allt í einu að eitthvað grípur mann og þá svona opnast líka bara skilningavitin, finna lyktina af einhverju eða horfa formið í því eða njóta fegurðarinnar, að þá gleymir maður öllu öðru. Þá gleymir maður að maður var á leiðinni frá A til B og gleymir maður áhyggjunum sem maður var að hafa af einhverju, og allt í einu maður bara, þá allt í einu ég sem á leiðinni þangað og að hugsa þetta og lalala. Jegið, það bara svona fer úr miðjunni og allt í einu verður miðjan í, plöntunni. Ég held margir sem kannski búin að vera að skoða svona hluti eins og tengsl okkar við umhverfi, sérstaklega á sviði hönnunar. Það ekki búið að vera neitt kannski mjög svona bjart yfir þessu öllu. Það búið að vera einkennast mjög mikið af ákveðnu vonleysi í ljósi hamfarahlýnunar og svona bara hvernig við höfum skapað tengsl á 20. öldinni við umhverfi sem byggt mjög mikið á iðnaði og massaframleiðslu og gríðarlegum skala sem hefur náttúrulega rosa mikil áhrif. Mér finnst til dæmis í tilviki mannvirkjastöðvarinnar, það ekki verið að segja mér hvernig ég á að haga lífi mínu eða gera eitthvað öðruvísi eða ég að vera svo miklu betri eða það ekki verið að innprenta skömm og svona sektarkennd. Þetta meira kannski bara svona áhugaverðar upplifanir sem að munu kannski leiða til þess að ég fari að hugsa öðruvísi næst þegar ég geng fram hjá Burkna og eitthvað, þú ert eins og við erum ýmislegt sameiginlegt, eða ég held að það hafi áhrif, en kannski eru þau bara mjög djúp innra með einhverjum manneskju. Plöntutíð kannski meira að vinna með bara þennan svona subtle aktivisma sem að leikur, gleði, og að fagna sköpunarkraftinum og að fá fólk til að hugsa á nýtt, eins og þið í mannvirkjastöðinni sem bara eitthvað, maður eitthvað að sóltýrlifa, eða skilurðu, bara eitthvað svona að fá mann til þess að gera hluti með líkamanum, positiona mannskan líkama á nýjan hátt. Mér finnst það vera alveg jafn mikill aktivismi eins og að mótmæla eða vera með aktivista aðgerðir. Það má bara vera gaman og bara má vera gaman að berjast fyrir umhverfisvitund og má vera gaman að vinna í sjálfum sér og og það pólitískt bara að hafa gaman. Mér finnst svo frábært að þessu að gera þetta því að ég man bara þegar ég fór í fyrst skipti í svona jöklaferð, með svona guide, en leiðsögumaðurinn var að segja okkur rosa mikið af svona vísindalegum upplýsingum jökulinn, sem var alveg bara stækkaði upplifunina helling og bara gerði mjög mikið. En ég var alveg bara, hvernig væri það ef að leiðsögumaðurinn væri líka bara að láta fólk leggjast á jökulinn og smakka hann og bara eitthvað heyra hljóðin betur og eitthvað svona, ekki bara gefa fólki vísindalegar upplýsingar. Ísland einstakt, að því leytinu til að það auðvelt að framkoma hluti og ég held að maður eigi alltaf að byrja svolítið heima á sér og stíga þannig skrefin. Kannski þetta allt bara, þetta svona, kannski allt svona humble beginnings, en ég held, þetta hefur möguleika til að verða meira, Verður að vökva hana varlega, hungraður maður plöntuna, verður að vökva